Ngoluk kayako okoi Dokhuang odopé gíbokungkai émna goksudagai. Goksur ngosin gíbokoi émna gel odokké gílenkangai, bulu kumuro gíkongkang odokké bí gímíntoma, bulu gítoma. Odokké gímal bí mane bí na ajonko phone gela gílenkang émdang na. Ngo aiyop tattomana. Odokké lédupé ngolu mamo korokki ningkam na ngo koi dungkubona. Mobile hém bal bitoma dém bilingma. Khobor dém aiyop patomana. Godor. Hello Mising réngam, aptu Mising réngam kumpasudung. Sodiya tokko Buruli bopé duné takam Mising réngam nopé nolukkolopé, séro nolukkolopé béttéruné lutadko lubikop na marung sé, alé lutad dé, nolu thumbnail aro title kala kinoi bopé so émdagkom nolu ngo aiyopé bujaibi, aiyopé lubi, aiyopé tatlanga nolu video sém skip mapé last dopé, end dopé katila dutoka. Aro guys, séro video sé okol karonot bonai banam video nami nolu thumbnail title kala kinoi bopé. So guys, médír pénam agom koi nar mébo pénam agom koi. So médír pénam agom dokko nami kumlo Dhakuakhana Bokolguri dolu dokka maloka, maximum 10ta bojaro, mane ko etangko ukum dokka dugle la Prithviraj Patir émnam ko kosé, screenshot kainam kosé, Prithviraj Patir émnam kosé, mane ukum dokka 10ta bojaro dugle na mane bíkké mane, édé mane bina mane duggela mane duglenkang odokké duga tukumang arang kríden maru, dugungka bírupé amuk tamuk émna arama maru komna. Mangkapé so guys, no mane, édé mane kore, léduro kadone mane toya toya lo ima 9:45 bojaro nila mane phone lupo sulap, édé kore nokké dead body sé hospital sé dung, Dhakuakhana hospital sé dung. So, gíríksula dead body sém lada ukamna. So, érang tani kríden okkomna luton appíngé tatpolai odokké, érang tani krí aro dolu tani krí okkomna okkomna luton aro appíngé tatpolai video sém skip mapé nolu last dopé kala luton nolu sé video sém kanam légang appíngé share toka, appíngé share toka, jiman pare share toka sé video sém. So, aro guys, kapil mébo pénam agom nami kumlo sé kosé airupé mane drugs sém tírakai, drugs tíné krídam, rémípé ibom pénam, drugs tíné krí sé mane singabom pénam, rémí bingabom pénam. So, appíngé drugs tíné krídam to appíngé support mai, appíngé support mai. Sé kosé mane kínggípé drugs tírakai émdagom bila, drugs tínam dokki bíkké enekua bemar tu hol émna, ngolu khobor dém hupakko tatparong so ngokké ajonko torokké Dhakuakhana tokké ajonko lubila bíkkíngké kérarok, ruingké kérarok mane ukum rui dokké ko etangko lubila. So, édé khobor dém ngo osaro inam pana pato mane. So, drugs sém kínggípé tírakai émdagom bila drugs sém tíla, tíla, tíla. Tani dé mane, kai, kai bo arang arang bo mane rokdungai émdagom bila. So, édémpé ikang émna khobor dém paladung kintu éraré okko okkomna ludan so tatpolai aro appíngé Mising réngam nolu appíngé video sém skip mapé last dopé end dopé kala dutoka. So, aipé médír pénam doyingko ngolukké drugs ko tírakom kapiye nai. Tani ko to sikang, ngoluk gao ko to sikang, kapiye nai. Aipé médír dak asin sé kosto dagai. So ngolukké Assam té to bohut mane tani apkenam, takkenam, édémpé lenna dung. So aipé kosto dak, aipé médír dak, ngolu in baira moso dung yela aipé kosto dak. So appíngé video sém skip mapé kapa dik koto karok dolo guys. Appíngé sékké sékké awamang dusi sé video sém share toka appíngé arokan, appíngé kai dopé sé video sém, appíngé share toka sé video sém. Jiman pare last dopé end dopé nolu kapra mami pas koro guys. Sito Vlog YouTube channel sém subscribe maje, please subscribe to logote Facebook page sém please follow lukte odokké all button nam tipi pénam mitpan so aro guys, so video start ponna poi. Kunguriye, bí gabudok aminém Nayak Kishore Patir émtak, anédok aminém Ponmo Kumari Doley Patir, bí mane Bokulguri dokké, bí amindé bí amindé Prithviraj Patir. Prithviraj Patir ai. Mélo 10ta bojado ukumolokké gílenkang. Abudok bike dém bomna. Abudé si rokhai kamdang ngo okolai gípénam bike dém bomnyok émna na. Émdadé bí adha ghontar bhitorot gílaiyé ko émna bí gílenkang, tarpisot gílen gela mélolo yokpakkang. Yokdak pasot, Andabukri dé mél dung ba dolu tani mél dung bí okolai gígol dupé émna na. Kintu méyum tarmane hospital bokké mane thanaloi khobortu dile je édémpé dead body ko hospital ba dung émna. Aro hospital, thana sokké mane police proshasone gígela, photo soto mari gela, gutei mane dolu lok magol ka. Méyum ene keita bojat édé nolu khobor dém padu? Prai 9:55. 9:55. 9:55 do ngolu patung kula. Acha, bulu hospital bopé níngalík né tani kídém kiba? Édé níngalík ko anyi ko níngalík tak, édé ko anyi dé mane CC footage lo lendak, kintu édé ko anyi dé mane etialeke mane aiyop kinma dang ngolu. Supak pé nolum khobor koin lubi kupa? Khobor kosin lubi kumang bulu hospital bopé níngalík gela bulu direct gípakkang kung. Odokké hospital bokké mane doctor e mane thanar logot jogajog korile, jogajog korar pasot thanai mane ngolum photo soto kém bilang kula, édé pang na ngolu padung kune. Acha, gaonbura hisapé kapé médan ghotona sém? মোৰ দৃষ্টিভংগীত ল'ৰাজন একদম স্মাৰ্ট ল'ৰা আছিলে। আচ্ছা, আগত কিবা édémpé bí তেনেকুৱা ধৰণৰ বিশেষ ল'ৰাটোৰ দুৰ্বলতা তেনেকে স্বাস্থ্যৰ পক্ষে মানে একেবাৰে দুৰ্বল নহয়। আচ্ছা। তেওঁ একদম ষ্ট্ৰং আছে, সেইটো কাৰণে আমি তেওঁৰ পৃথ্বীৰাজ নাম যদিও আমি উপৰিঞ্চি গাঁওখনত ভীম বুলি মাতিছিলোঁ। আচ্ছা। যিহেতু ষ্ট্ৰং ল'ৰা, তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ব্যৱস্থা, কি হ'ল, সেই কথাটো মই বিশেষভাৱে নাজানো, কিন্তু আজিহে কথাটো গম পাইছোঁ। কালি যোৱা নিশাৰ ঘটনা, কিন্তু আজি মই গম পাইছোঁ। তেখেতৰ অভিভাৱকে মোৰ ওচৰত আহিলে, আহি কথাবোৰ ক'লে। কোৱাৰ পিছত মই যিখিনি গম পালোঁ যে এনেকুৱা তেনেকুৱা কথা হ'ল, কিহৰ পৰা কি হ'ল, মই সুধিছোঁ যে বাপেকক সুধিছোঁ, তেখেতৰ পিতৃজনক সুধিছোঁ যে ক'ৰ পৰা কি হ'ল। যে তেওঁ ক'লে যে কালি যোৱা আগবেলা 9টামান বজাতে ঘৰৰ পৰা ওলাই গ'ল। এই এখেতে কোৱা কথাটোকে ক'লে যে দেউতাকে ৰখাইছিলে, কিন্তু তেওঁ নামানিলে, ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ৰাতি অন্ততঃ 9:30, 10টা মানত খবৰটো পাইছে। খবৰটোও পাইছে কি মৃত হোৱা বুলিয়ে খবৰটো পাইছে। তাৰপিছত মোৰ এটা কথাটো মোক এনেই মোৰ লজিকেলি যিটো মোৰ ভাৱ চিন্তাধাৰা, মই এনে দেখা নাই, কিন্তু ল'ৰাজনৰ ইমান স্মাৰ্ট এজন ল'ৰা হঠাৎ যিমান যি হ'লেও, যিমান নিচা খালেও বা আপং পানী কিবা খাইছে যদিও ইমান মানে হঠাৎ এনেকুৱা এটা হ'ব জানো? নিশ্চয় তাত কিবা এটা ৰহস্যজনক কিবা এটা হ'ব নেকি বুলি আমাৰ মনে কয়। এতিয়া কি ধাৰণা? এতিয়া কি কৰিব? গতিকে এতিয়া আমি এইটোকে বিচাৰিছোঁ, আজি আমাৰ প্ৰশাসনিকে আজি পষ্টমৰ্টেমৰ কাৰণে লখিমপুৰ নিব আৰু লখিমপুৰ নি যি ৰিজাল্ট ওলায়, সেইখিনিৰ ওপৰত প্ৰশাসনে উপযুক্ত তদন্ত যোগে ইয়াৰ উপযুক্ত এটা তথ্য উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে, উচিত তদন্ত হ'ব লাগে। তাৰপিছত আমিও ভাবিছোঁ এতিয়া সাধাৰণ এনে জেনেৰেলি যিটো মৃত্যু বুলি ভবা হৈছিল, কিন্তু সেইটো নহয়, কিবা এটা নিশ্চয় ৰহস্যজনক কিবা কথা এটা থকা বুলি আমি নিজকে নিজে অন্তৰখনে কয়। সেইটো কাৰণে আমি পুলিচত, আমি প্ৰশাসনৰ, আমাৰ ঢকুৱাখনা থানাৰ, সদৰ থানাত আমি FIR দিম বুলি আমি অভিভাৱক চামে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। গতিকে FIRৰ পিছত আমাৰ প্ৰশাসনে যি তদন্ত দিয়ে সেইখিনি আমি উচিত তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমাৰ আশা কৰিছোঁ। Thank you. Méyumké jitu ghotona ghotiné édé kodok, nokkon, noné. So, nok mirbodé méyum sikang émda kapé sikan aru kapé ukumolokké gílenkangan, édé doyidém aiyop spostopé lukítokan no. Ngo mélo, ngok méngkupé mélo ngolu édémípé okoi gela, apin sapin dogela, mí kangkano okoi kamunsugela, 10ta, 10:30 kíddo, ngoluk kayako okoi dokwang oropé gíbokkongka émna goksudagai. Goksu ngonin gíbokko émna lugela odokké gílenkangai, bulu ukumílo gíkongkangko odokké bí gímíntoma, bulu gítoma, odokké gímal bí mane bí na, ajonko phone gela gílenkang émdang na, ngo aiyop tattomana. Odokké lédupé ngolu mamko odokké gílenkang émna ngo koi tongkona. Mobile hém mal bitoma jeng biling ma. Khobor dém aiyop patomana. Ngo dorpé gídam nana. Acha, méyum asa baru kapé khobor dém padung kua? Méyum 9:45 kí khobor dém padung. Lubikuné séko bí nom phone biné dé? Lubikuné ngoluk babu ektang phone dagai dokwang édémpé gídung nana. Odokké akon akon nulang édémpé ngoluk méyum dokwang. Supak asa kapé ipé émna médun, kiba postmortem okolop kapé bompé émna médun? Supak ko Lakhimpur ko bomda. Postmortem supak kapé gídak na. Acha, bikhek agot do bíkké édémpé tíngír dongír sula édílai sémpé accident émnam kangkítungane? Édémpé okoi kuma. Mélo édémpé gílenkangana, ukumolo dudagai aro édémpé okoi mangai. Lapu sapung tuye ngol tiniali kídí ngol tíra gorai bula doni tíra na. Odokké gílanggor da koi malo pak gíla édémpé okoi dari kam tani. Acha, tani dok spot do okai sékai démnam panam ba édémpé inam dungane noluk kanam? Édémpé bike dé sincap kamoro ké tani dém ya okoi lamanam pida. Mane okkosin ténémpé sin kama. Aiye ba.